Pada hari ini kita lanjutkan bahagian pertama, Al-Qismul Awal fi Taharatil Khabath. Bahagian pertama adalah bersuci daripada najis. Yang lepas sudah dijelaskan, ada 3 perkara yang perlu kita perhatikan di dalam mensucikan najis. Salah satu 3 perkara ini tidak kita lakukan, tidak cukup, bermakna cara penyucian najis tersebut tidak sah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa man tawassalna ila rabbina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Yang saya hormati, yang saya muliakan Tuan Nazir Masjid Al-Falah, Tuan-tuan imam, para segenap EJK pengurusan masjid, hadirin hadirat yang dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita semua sentiasa berada di dalam naungan lembayung rahmatnya Allah Subhanahu wa taala dan juga perlindungannya. Lebih-lebih lagi dalam keadaan zaman sekarang, kita diuji oleh Allah dengan wabak, dan juga mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik di dunia maupun di akhirat nanti insya-Allah. Sebelum kita memulakan majlis taklim kita pada pagi hari ini, seperti biasa saya ingin memperingatkan kepada diri saya dan para jamaah sekalian supaya kita sentiasa mematuhi SOP yang telah ditetapkan oleh pemerintah kita agar ujian yang kita hadapi dapat dihindarkan. Termasuk salah satu ketaatan kita kepada Allah dan Rasulnya adalah taat kepada pemimpin pemerintah selagi mana mereka tidak melarang kita dalam melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka hukumnya wajib kita taat, ya. Dan kita dilarang untuk memberontak walaupun mereka berlaku zalim kepada kita, selagi tidak melarang kita melaksanakan ibadah kepada Allah, selagi itulah kita wajib patuh kepada pemerintah. Sebelum kita melanjutkan pengajian kita, mari kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan pengajian kita pada pagi hari ini kita mendapat manfaat dan berkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Li ridallah taala wa khususan ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in.
وإلى حضرة شيخنا المكرم وإلى من أجازنا وإلى حضرة آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وأولادنا وأهلنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ومعلمينا ومعلمي معلمينا وطلابنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وخصوصا إلى مؤلف هذا الكتاب الشيخ محمد جمال الدين ابن محمد ابن سعيد القاسمي، وإلى حضرة صاحب كتاب إحياء علوم الدين الإمام أبي حميد محمد ابن محمد ابن محمد الغزالي، شيء لله لهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأمدنا بأسراره ونفحاته في الدين والدارين آمين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Pada pengajian kita yang lepas, kita sudah masuk pada bab Kitab Asrarit Taharah, kitab yang menjelaskan tentang rahsia-rahsia bersuci. Kalau di dalam kitab-kitab fiqah berbeza dengan kitab-kitab tasawuf, ya. Walaupun babnya sama, cuma di dalam kitab fiqah menjelaskan hanya zahirnya sahaja, perkara zahir. Contohnya kalau di dalam kitab tasawuf judulnya Kitab Asrarit Taharah, kitab menjelaskan tentang rahsia-rahsia bersuci. Kalau di dalam kitab-kitab fiqah cukup Kitab Taharah, kitab yang menjelaskan tentang bersuci. Jadi kalau kitab-kitab fiqah biasanya menjelaskan yang zahir, kalau yang tasawuf menjelaskan yang batin. Semua bab rata-rata seperti itu. Kitabus Shalah, kalau di dalam kitab tasawuf Kitab Asraris Shalah, kitab yang menjelaskan tentang rahsia-rahsia solat. Ya, kalau di dalam kitab fiqah menjelaskan tentang rukun-rukun atau syarat-syarat, ya, sah ibadah kita zahirnya. Tetapi kalau kitab-kitab tasawuf biasanya berkaitan dengan batin, ya, tentang khusyuk dan sebagainya. Itu kan masalah batin, ya, tidak ada hubungannya dengan fiqah. Pada hari ini kita lanjutkan bahagian pertama, Al-Qismul Awal fi Taharatil Khabath. Bahagian pertama adalah bersuci daripada najis. Yang lepas sudah dijelaskan ada 3 perkara yang perlu kita perhatikan di dalam mensucikan najis. Salah satu 3 perkara ini tidak kita lakukan, tidak cukup, bermakna cara penyucian najis tersebut tidak sah. Apa dia? Yang pertama, muzal. Perkara yang dihilangkan. Apa dia? Najisnya. Yang kedua, al-muzalu bih. Jadi al-muzal, yang kedua al-muzalu bih, alat yang digunakan untuk menghilangkan. Apa dia? Air, batu atau benda-benda keras dan debu. Wal izalah, cara menghilangkan, proses menghilangkan. Jadi kalau ketiga-tiga ini tidak ada ataupun salah satunya tidak cukup,
bermakna cara mensucikan najis itu tidak sah. Yang lepas telah kita bincangkan bahagian pertama, iaitu sesuatu yang dihilangkan, iaitu najis tersebut, ya, termasuklah perkara-perkara yang najis, bangkai yang suci tidak najis hukumnya, bangkai yang asalnya suci tetapi menjadi najis, dan bangkai yang najis. Benda-benda basah yang memiliki tempat menetap tertentu dan berubah warnanya, hukumnya najis, kecuali benda yang akan menjadi makhluk bernyawa seperti air mani dan telur, nanah, darah, kotoran manusia, tahi, ya, iaitu tahi, dan air kencing semua binatang, itu hukumnya najis. Hukumnya najis. Jadi sesuatu perkara yang basah, ya, menempat di dalam suatu tempat, air kencing, tahi sudah pasti juga basah, walaupun dia mungkin pejal, ya, keras, tetapi ada basah-basahnya juga. Berada di suatu tempat yang menetap dan berubah warnanya, hukumnya najis. Jadi semua air kencing dan tahi itu najis. Ini najis. Sebab air kencing menetap di suatu tempat yang menetap, iaitu berada di dalam pundi kencing. Kalau tahi juga sama, menetap pada suatu tempat, iaitu pada usus, ya, perut, kemudian diproses, dihancurkan, kemudian berjalan di tempatnya, iaitu di usus, tersimpan di situ. Di situlah berlakunya, ya, menjadi najis. Dan berubah warnanya, hukumnya najis. Ya, ini kita minum air kopi misalnya. Kita minum, akhirnya masuk dalam perut, ya, melalui proses-proses, akhirnya berkumpul di pundi kencing, keluarnya berubah warnanya, sudah tidak warna kopi lagi, sama ada warna kuning ataupun warna keruh-keruh, ya, ataupun jernih, sudah berubah warnanya, berarti najis. Begitu juga tahi. Kita makan nasi misalnya, ya, dari nasi yang putih itu kita makan, masuk dalam perut, diproses-proses, kemudian menetap di dalam usus, keluarnya dah berubah warna, bentuknya juga berubah, najis. Kecuali benda-benda yang tidak berubah, ya, kita tertelan duit siling misalnya, ya, tertelan masuk dalam perut, masuk usus, keluar, bentuknya duit siling, hukumnya bagaimana? Hukumnya suci, tetapi mutanajis. Silingnya suci tapi mutanajis, terkena najis, ya, jadi boleh dipakai lagi, iaitu dibersihkan, dibasuh, disucikan, duitnya boleh digunakan lagi. Ya, begitu juga ada kes tentang kopi luwak. Tahu kopi luwak, ya? Kopi musang yang terkenal di Indonesia. Kopinya ini sangat mahal. Ya, kalau di Jakarta di airport itu mungkin satu gelas ni, gelas kecil, cangkir yang kita biasa buat minum teh, itu dalam kira-kira 100,000 rupiah. Ya, satu gelas itu ya 30 ringgit. Sebab apa? Kopinya itu bermutu. Ya, hasil daripada kopi yang dimakan oleh musang, kemudian bijinya itu keluar dari najisnya, ya, najis musang itu keluar biji-bijinya, dikutip, disucikan, dibasuh, kemudian diproses jadi kopi. Itu bagaimana hukumnya? Ya, kalau dah ijma' ulama'nya di sana, dah sepakat para ulama di Indonesia, tetap suci sebab tidak berubah bentuknya, tetap seperti asalnya, bijinya seperti itu, ya, masuknya misalnya telannya buah,
tapi bijinya kekal seperti itu, keluarnya dia seperti itu. Jadi tetap suci lagi, boleh disucikan, cuma mutanajis. Ini ya. Jadi musang tu makan buah kopi itu dia pilih-pilih yang terbaik. Ya, pilih-pilih kopi yang terbaik, yang masak, yang tidak busuk dimakan. Ya, jadi kopi yang keluar tu, biji kopi yang keluar adalah kopi yang bermutu tinggi. Jadi makanya mahal. Ya, kalau yang ingin minum silakan, tidak masalah. Kalau saya belum mau minum. Ya, sebab tahu keluarnya dari mana. Begitu juga kalau kita makan nasi misalnya. Makan nasi dalam perut, keluarnya nasi juga. Ya, nanti kalau nak dimakan disucikan aja. Kalau nak dimakan lagi, ya, tetap masih suci sebab bentuknya masih bentuk asal. Kalau air mungkin ya tidak seperti tahi lah, ya. Dia akan berubah. Kecuali benda yang akan menjadi makhluk bernyawa seperti telur dan air mani. Jadi air mani yang keluar, walaupun keluarnya pada tempat yang sama dengan keluarnya air kencing, tetap hukumnya suci, tidak najis. Ya, makanya ada hadis Nabi SAW yang menceritakan tentang ketika Rasulullah SAW ingin pergi ke masjid, ya, sarungnya itu ada bekas air mani, sudah kering. Jadi beliau tidak mensucikan, tidak dibasuh, cuma digosok-gosok supaya hilang. Itu saja. Itu dalil, termasuk salah satu dalil bahawa air mani itu tidak najis. Walaupun keluarnya pada tempat yang sama dengan air kencing. Ini. Begitu juga telur. Telur walaupun keluarnya dari duburnya haiwan yang bertelur, ya, jadi isinya telur itu suci. Cuma ya, kulitnya yang terkena najis, mutanajis, jadi perlu disucikan. Ini ya, kena hati-hati. Kalau kita pergi makan ke warung, ke restoran, terutama warung mamak lah ya, misalnya lah. Kalau misalnya kita tengok tempat tebar roti canai itu, telurnya masih ada di tempatnya, iaitu di tray atau di papan telur itu, itu jangan order lah, ya, jangan order. Biasanya belum dibasuh. Kalaupun sudah dibasuh sekalipun, ya, kemungkinan tempat itu sudah kena najis. Ya, telur itu dibasuh basah, ditaruh lagi di situ, ya najis, tetap mutanajis sebab salah satunya basah. Jadi terkena najis. Kalau tak dibasuh, nanti masalahnya ya merebak ke mana-mana. Ya. Buat tepung untuk mengadun tepung untuk buat roti perlu telur. Ya, sudah campur tepung, campur minyak, campur apa lagi, tangannya basah pegang telur yang tak dibasuh, ya, masih ada bekas-bekas najis, dipegang otomatik tangannya sudah basah, tangannya terkena najis. Kemudian pecahkan telur, masukkan dalam tepung tadi, lepas tu tangan yang terkena najis tadi menguli, ya, mengaduk, menguli tepung tadi, najis semua sudah. Apalagi besoknya ketika nak digoreng, ya, jadi dah najis, kena pula tempatnya, dah ada minyak basah masuk situ, najis semua, ya. Apalagi yang order roti telur, tambah lagi telur yang ada najisnya tadi. Jadi semuanya jadi najis. Yang makan makanan yang ada najisnya, tidak suci, haram hukumnya. Lah bagaimana yang makan? Kalau tak tahu ya tak masalah, ya, tapi hatinya tertutup. Ini kena hati-hati tentang masalah makan. Malah tambah lagi, mama satu lagi sedap. Sebab apa? Tambah perisa najis ayam. Kan?
Ini kena hati-hati. Tengok dulu yang jual burger tepi jalan, ya, kan ada telur kan. Tengok kalau sudah dipindah ke tapue dan sebagainya, ya, tapue mungkin sudah dibasuh. Tapi kalau masih di tempatnya di tray itu 50-50 lah, ya. Janganlah, ya, hindarkan, sebab makanan ini pengaruh, ya, pengaruh kepada hati kita. Yang kita makan hendaknya yang halal dan thayyiban. Kalau tak thayyib pun halal, yang halal, tapi yang sebaiknya halal dan thayyiban. Itu yang lebih baik, ya. Kita menjaga hati daripada hati kita jadi tertutup. Sebab perkara-perkara yang tak suci ni masuk dalam badan, menyebabkan hati ini tertutup, jadi kaku, beku. Jadi nak buat ibadah tu malas, ya. Nak datang majlis ilmu tu malas. Jadi berat untuk ibadah kepada Allah tu berat sangat. Ini kena hati-hati. Makanya, ya, kenapa kita jangan makan di tempat orang-orang kafir, ya, bukan Islam. Walaupun mungkin yang masak orang Islam lah, ya, lebih baik jangan, kita hindarkan. Kita tak tahu modalnya dari mana, kan? Modalnya bosnya tu orang non-Muslim, mungkin dari hasil judi, kita tak tahu. Ya, sebaiknya kita pergi masuk ke restoran-restoran orang Islam. Ya, kena hati-hati. Sebab apa? Kalau restorannya orang Islam, insya-Allah halal dan thayyiban. Kemudian suci zahir dan batin. Zahirnya suci sebab orang Islam tahu cara mensucikan najis. Ya, kalau dia bercebok, dia akan basuh, ya, mensucikan tangannya. Kalau ada najis, dia akan basuh najisnya, bersih. Basuh ikan, basuh ayam, daging-daging yang ada darahnya, insya-Allah, ya, basuh, bersih darah, bersih, suci. Ya, cuba orang yang bukan Islam, mereka tidak tahu cara mensucikan najis. Jadi masakannya itu masih bernajis. Itu zahirnya. Apalagi kalau dia pegang anjing, pegang babi, kan? Kita tahu mereka ni tidak lepas daripada anjing dan babi. Akhirnya dia masak, kita makan. Masya Allah, ya. Itu zahirnya. Batinnya orang Islam suci. Ya, batin orang Islam suci sebab orang Islam ini tidak mensyirikkan Allah, tidak menyekutukan Allah, suci. Ya, makanya kalau orang kafir, orang bukan Islam masuk Islam, suci batinnya dah, tidak ada dosa, bersih. Bersih. Kalau orang kafir, hatinya kotor sebab mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Makanya hati-hati. Ya, bukan saya saya melarang seperti makan di mama, ya, tengok kalau betul-betul Islam, silakan boleh makan. Tapi kebanyakannya, ya, banyak kes-kes nama restoran Bismillah, tapi ownernya orang Hindu. Ya, sebelum buka kedai dibuat upacara Hindu. Ada ini di KL terjadi. Saya juga pernah, ya, dulu jadi supplier daging ayam segar, hantar ke kedai mama. Kaunter pakai songkok, tukang masaknya Hindu. Ya, tukang masaknya Hindu, ada nandeknya sini, pakai tali merah tangannya. Ini bukan Islam. Yang masak, Masya Allah, disuruh makan. Ustaz, makan dulu. Tak apalah, lain kali. Ya. Yang penting saya hantar daging ayam segar, halal dan thayyiban. Itu yang disembelih. Itu, ya. Jadi telur, hati-hati. Ya, masalah telur. Kalau di rumah ibu-ibu ataupun bapak-bapak, ya, telur kalau tak nak basuh dulu, tak apa, jangan dipindahkan, biarkan di dalam tray. Nak pakai, nak masak, sucikan, basuhkan. Cara basuhnya jangan direndam. Boleh direndam, tapi nanti dibilas dengan air yang mengalir. Ya, kalau misalnya banyak, kita rendam di dalam besin, misalnya besin kecil, ya,
kita basuh kat situ supaya jimat air. Kalau pakai air mengalir kan airnya jalan terus, tapi kalau itu bersihkan, hati-hati jangan sampai terpercik kemana-mana kan airnya. Hati-hati bersihkan. Kemudian terakhir dibilas satu persatu, masukkan bekas yang suci. Itu cara dia. Ya, nak pakai baru basuh. Nanah, darah, kotoran manusia, kencing semua najis. Semuanya najis, tidak ada yang dimaafkan, tidak ada yang dimaafkan walaupun sedikit, apalagi banyak. Itu semuanya najis. Kecuali 5 perkara, ya, kecuali 5 perkara yang najis tapi dimaafkan. Apa dia? Yang pertama, balance sisa-sisa baki kotoran manusia setelah melakukan istinja menggunakan batu, hukumnya ma'fu, dimaafkan selama tidak melampaui batas tempat keluarnya. Ini balance atau bekas sisa-sisanya, ya, istinja menggunakan batu, ya. Jadi istinja ini ada 2 cara, ada 3 cara. Satu, dengan menggunakan batu sahaja, dengan syarat batu itu ada syarat-syaratnya, ya. Batu itu mestilah keras, suci, kesat, kemudian tidak yang dihormati oleh agama, ya. Itu. Kemudian dengan menggunakan 3 batu yang berlainan, ataupun 1 batu yang ada 3 penjurunya. Setiap 1 penjuru 1 usapan, tak boleh dibuat 2 usapan. Itu istinja dengan menggunakan batu ataupun kayu yang kesan seperti batu tadi, atau tisu. Tisu yang tidak licin, tidak basah, tisu kering yang kesan, bukan yang licin. Itu boleh untuk istinja. Yang kedua, istinja menggunakan air. Itu yang kita lakukan. Yang ketiga, istinja menggunakan batu dahulu baru menggunakan air. Itu yang paling utama, menggunakan batu kemudian baru air. Kalau ingin memilih antara batu dan air, yang mana lebih afdal untuk istinja? Air lebih afdal untuk istinja daripada batu. Sebab apa? Kalau kita menggunakan air, ya, langsung bersih, suci. Berbeza dengan batu. Batu walaupun kita sudah 3 kali dah merasa bersih, tetap tidak sebersih menggunakan air. Ini istinja dengan menggunakan batu. Contoh ibaratnya kita tayamum dengan debu dan kita berwuduk dengan air. Kalau kita berwuduk dengan air, wajib terkena basuhan itu kepada seluruh anggota yang wajib dibasuh atau diusap. Kita basuh wajah, misalnya muka, wuduk, dari atas wajah, batasan wajah, wajib terkena air, walaupun celah-celah mata, hidung ataupun balik kulit, bulu-bulu ini, bulu mata, kecuali janggut yang tebal, itu tak masalah. Kalau tayamum tidak seperti itu, cukup kita tepuk kepada debu, kemudian kita usap wajah dari atas ke bawah, sudah cukup. Walaupun ada bahagian celah-celah yang tidak terkena debu, tidak masalah. Jadi tidak mungkin, ya, kita menggunakan debu untuk rata satu wajah misalnya, tidak mungkin. Kecuali kalau digosok-gosok seperti orang pakai bedak, ya, itu boleh rata. Tapi kalau cukup kita usap sekali sudah. Ya, begitu juga dengan istinja menggunakan batu. Jadi tak boleh nak suci bersih 100%, tak mungkin. Ya, itu saja nanti kalau tidak keluarnya, tidak melampaui batas, tidak keluar dari had yang sudah ditentukan. Ya, kalau misalnya ceret-beret itu tak boleh lah. Ya, sudah pastilah nanti merebak ke bahagian lain, kan, sebab ceret-beret cair. Tapi kalau misalnya normal, itu boleh 3 kali usapan. Ataupun
kurang yakin lebihkan, tapi yang penting ganjil, itu sunnahnya. Ini istinja dengan menggunakan batu. Jadi sisa-sisa najis tadi dimaafu, ya. Ini. Jadi tak perlu nak ragu, cukup. Tapi kalau kita agak-agak lah, ya, istinja dengan batu cukup tak agak-agak, paling tak selesa, betul tak? Ya, tak puas, nak cari air juga. Ya, kadang-kadang masih rasa melekit-melekit itu, melekat-melekat itu. Aduh, ya Allah, kan tak yakin, ragu. Makanya para sahabat ni, ya, kalau kita lihat para sahabat, masalah kesucian zahir ini tak terlampau diperhatikan tapi tak terlampau difokuskan. Yang penting sudah cukup syarat, sudah cukup rukunnya, sudah. Perkara zahir ini para sahabat sudah. Tapi kalau masalah batin, ini yang mereka sangat perhatikan, sangat mereka tekankan, ya, masalah kesucian batin. Ini para sahabat. Ya, makanya mereka ini keyakinan masalah ilmu syariat ini sangat tinggi. Ya, sampai-sampai nanti ada yang nomor 5 ini, ya, darahnya itu tak dibasuh terus solat. Sebab nanti ada, ya, nanti ada jelasannya. Kedua, lumpur jalanan dan debu kotoran di jalan, walaupun diyakini najis jika susah menghindarinya, yaitu ketika orang yang terkena lumpur dan debu itu tidak dianggap ceroboh atau melampaui batas, serta tidak menjatuhkan diri pada najis tersebut. Ini pun juga dimaafkan. Maksudnya kalau jalanan, suatu jalan ada lumpur dan debu, kalau jalannya basah ada lumpur, ataupun jalannya kering berdebu, dan di situ ada najis, misalnya najis lembu, misalnya di situ banyak lembu liar atau lembu yang diternak bebas, akhirnya jalan buang najisnya itu merata-rata di jalanan. Kebetulan jalanan itu adalah jalan satu-satunya menuju tempat tujuan kita, tak ada jalan lain. Contoh masjid, satu-satunya jalan untuk menuju masjid, ya, kita jalan kaki misalnya, ya, nak menghindar itu susah sekali. Jadi pasti kena lumpur, ya, kita pijak lumpur ataupun terkena lumpur, walaupun di sekitarnya ada najis, yang penting kita tidak pijak najis, kita pijak lumpurnya walaupun di situ ada najis. Itu nanti, ya, percikan lumpur tadi dimaafkan, tak perlu dibasuh. Ataupun debu, ya, debu yang bercampur najis misalnya, kita tak boleh bezakan debu yang bersih ataupun najis, sebab situ banyak najis, ya, jalanan yang penuh dengan najis lembu misalnya. Ketika kita jalan nak menuju masjid, ya, kita jalan berpeluh-peluh, badan kita, baju kita basah kena peluh, akhirnya ada debu, ya, ditiup angin debunya berterbangan, kena pakaian kita tak perlu balik rumah ganti baju lagi, ya, mandi pakai baju lagi pergi masjid, tak perlu. Itu nanti dimaafu. Sebab apa? Sebab bukan dengan kesengajaan. Ya, kita sengaja nak pergi masjid, tapi tujuannya bukan kita sengaja pergi tempat najis, bukan. Sebab itu memang salah satu-satunya jalan menuju tempat untuk kita ke masjid. Ya, jadi istilahnya tidak gegabah atau tidak suka-suka. Ini ada tujuan dan ada kesulitan yang kita hadapi, masyaqqah. Jadi itu nanti dimaafu, ya, tak masalah. Kecuali kalau kita sudah tahu, ya, kita nak pergi masjid sudah pakai jubah, pakai wangi-wangian, ya, kita nak pergi masjid, nanti dululah aku nak tengok ayam aku dulu, pergi reban ayam, ataupun nak tengok kambingnya, aku nak tengok kambing lah, ya, kambing aku sihat tak, hari ini belum tengok, ya. Sudah tahu nak pergi masjid, akhirnya sengaja pergi kandang kambing
ya, atau kandang lembu, reban ayam, ya, tiba-tiba angin bertiup, najis-najis yang kering ini debu-debunya terbang kena pakaian, kebetulan badannya basah, peluh misalnya, itu wajib untuk disucikan. Badannya ya basuh, bajunya diganti, wajib. Sebab dah tahu nak pergi masjid, pergi tempat yang ada najis buat apa? Itu ada unsur kesengajaan. Itu berbeza dengan yang tadi. Kes yang tadi, sebab memang bukan kita pergi ke tempat najis, memang itu satu-satunya jalan untuk menuju ke masjid. Itu yang nombor 2. Jadi tak perlu ragu. Ataupun ya, kita naik kereta, ya, ada bangkai ataupun anjing, bangkai anjing yang baru kena langgar misalnya, ataupun sudah lama kita tahu itu bangkai anjing. Kalau kita langgar, ya, waktu bangkainya itu masih basah, tayar kita nanti kena najis mughalladh, ya, wajib untuk kita basuh 7 basuhan, salah satunya dengan campur air tanah atau debu. Ya, itu sengaja. Kalau misalnya tak sengaja sekalipun, dia wajib sebab kita langgar najis. Tapi kalau misalnya kita langgar tepi, ya, tak terkena najisnya, mungkin tepinya juga ada darah, tapi kita yakin kalau darah ini terkena panas sekejap je kering, sudah yakin aja sudah kering. Jadi tak masalah, tak perlu disertu. Bagaimana kalau dalam keadaan hujan? Kalau kita langgar bangkainya, najis, ya, mutanajis, jadi kena najis mughalladh. Tapi kalau kita jalan di pinggirnya, tidak melanggar najisnya, walaupun kawasan situ basah, ya, seolah-olah air yang dinajis tadi merebak ke sekelilingnya. Kalau kita jalan melewati tepinya, ya, itu tidak najis, jadi tidak terkena najis mughalladh, dimaafkan kalau kita tak melanggar bangkai tadi. Ini, ya, sebab Islam itu tidak mempersulit, cukup, ya, supaya kita itu yakin tak ada beban dalam melaksanakan syariat Islam. Makanya Islam itu mudah, tapi jangan dipermudah. Sudah mudah, jangan dipermudahkan, ya, ikut apa yang telah diajarkan. Ketiga, sisa-sisa najis di bawah muzah yang susah terhindar di jalan, hukumnya maafu setelah digosok kerana hajat. Ini muzah. Muzah ini dia seperti stokin, ya, dari kulit yang lembut, yang menutupi seluruh kaki sehingga melebihi batas buku lali, anak mata kaki, ya. Kalau di bawah mata kaki tidak dinamakan muzah, tidak mencukupi syarat. Kalau di dalam kitab fikih ada bab tentang mengusap muzah, ya, mengusap muzah ini bagi orang yang berwudu, baik dia sehat ataupun tidak sehat, dalam keadaan aman ataupun darurat, boleh pakai muzah. Ya, jadi dah berwudu sempurna sampai basuhan kaki yang kanan dan kiri, barulah pakai muzah. Itu syaratnya. Tak boleh basuh kanan pakai muzah, basuh kaki kiri pakai muzah, tak boleh. Selesaikan wudunya dahulu baru pakai muzah. Ketika batal wudunya, nanti wuduk lagi tak perlu buka muzah tadi, ya, stokin kulit tadi tak perlu. Jadi sampai basuhan kaki tak perlu dimasukkan air dalam muzah, cukup diusap sekali kanan dan kiri. Sekali sebelah kanan, ambil air lagi, usap sebelah kiri, cukup. Itu caranya, walaupun sehat badannya. Ini, ya, muzah. Jadi ketika kita menggunakan muzah, ya, kita jalan nak masuk masjid, kebetulan masjidnya banyak tai burung, ya, ataupun tai cicak, susah nak dihindar, cukup nanti digosok-gosok di tanah,
ya, tak perlu dibasuh dengan air, digosok-gosok. Nanti kita terus untuk buat solat, itu hukumnya dima'fu. Tak perlu basuh pakai air pun, tak perlu digosok di tanah atau di tempat yang suci, yang kesan, yang boleh menghilangkan najis. Itu dima'fu hukumnya, ya. Faham ya? Masalah muzah. Kalau muzah bagi yang berwudu, tak perlu buka muzahnya ketika wudu, itu ada expirednya. Kalau misalnya orang yang mukim, tidak musafir, itu expirednya 24 jam. Hitung minit yang pertama, saat yang pertama dihitung, itu ketika wudu yang kedua, ya, wudu yang kedua. Jadi ketika dah selesai wudu sempurna, pakai muzah, ketika batal, misalnya batalnya pukul 12 tengah hari, dia dalam keadaan memakai muzah, tak perlu buka, wudu sampai sempurna, kemudian sampai kaki diusap, cukup dari ujung kaki sampai ke atas. Kalau pukul 12 selesainya, dimulai dari pukul 12 sampai pukul 12 besoknya. Itu waktu expirednya muzah. Setelah itu nak wuduk kena buka lagi, ya, sempurnakan wuduknya, pakai lagi muzah. Ini. Kalau musafir 3 hari 3 malam, caranya seperti tadi. Wuduk yang kedua itu baru dimulai, ya, waktu hitungan, ya, pemakaian muzah. Itu cara dia. Jadi kalau nak senang, ya, malah nak basuh kaki, pakailah muzah. Walaupun tidak sakit, tak masalah. Walaupun tidak dalam keadaan kesejukan, boleh kita pakai muzah. Yang keempat, darah nyamuk, baik sedikit atau banyak, hukumnya ma'fu, dimaafkan, kecuali melebihi batas kebiasaan, baik di pakaianmu sendiri atau pakaian orang lain yang kemudian engkau pakai. Jadi darah nyamuk ini hukumnya ma'fu kalau bukan dengan kesengajaan, ya. Kita tengah solat ataupun tidak solat misalnya, ada nyamuk hinggap di badan kita, gigit kita, kita terasa, akhirnya tahu nyamuknya sudah kenyang, sudah ada darah di pakaian kita, itu kita pukul sengaja, akhirnya mati, darahnya terkena pakaian, itu najis hukumnya. Tapi kalau tanpa sengaja, misalnya tak perasan itu nyamuk, ya, tiba-tiba berdarah, itu nanti tak masalah, dimaafkan. Tapi banyak sedikit darahnya itu menurut kebiasaan. Kalau ukuran daripada guru kami, ya, kita ambil pen, marker pen itu yang besar, kita titikkan ke kertas putih. Kalau misalnya hitamnya itu, pen hitam tadi, titiknya itu besarnya begitu, itulah besar daripada kebiasaan. Kalau lebih daripada itu, hukumnya najis, tetap najis, ya. Kalau misalnya sampai mengalir, ya najis. Ini itu darah nyamuk, dima'fu, ya. Ini 4 daripada 5 perkara najis yang dimaafkan. InsyaAllah, ya, pada pertemuan akan datang kita akan sambung yang kelima dan seterusnya. Mudah-mudahan, ya, Allah berikan kita umur panjang untuk kita tetap boleh hadir ke dalam majlis taklim. Ya, mudah-mudahan dengan majlis taklim ini kita sentiasa dibukakan hati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan mudah-mudahan hati kita sentiasa dapat menerima hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu a'lam bissawab. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-As. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Kurang lebihnya saya mohon maaf di atas segala kekurangan dalam menyampaikan dan menerangkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.